Antes de comenzar con el video, te invito a que te suscribas y activa la campanita de notificaciones. Bueno, comencemos. Hola amigos de YouTube, hoy les traigo un pack de efectos de sonido para que edites tus vídeos. Este pack fue creado y subido por Lee. Los efectos están buenos, el link del pack lo encontrarán en la descripción. Bueno, comencemos. Una vez que se lo hayan descargado, nos dirigimos a nuestro administrador de archivo y nos quedará esta carpeta en descargas, la seleccionamos y la extraemos. Bueno, esto ha sido todo. Ahora les muestro algunos efectos. Boom headshot! Boom headshot! Boom headshot! Fatality.